Selamat datang di Puskesmas Pasar Mana. Puskesmas Pasar Mana menciptakan sebuah inovasi Mas Petuk, masyarakat peduli batuk. Tuberkulosis adalah penyakit menular langsung yang disebabkan oleh kuman tuberkulosis, Mycobacterium tuberculosis. Tuberkulosis merupakan masalah yang masih sangat kompleks dari segi medis, sosial, ekonomi, dan budaya. Jumlah suspek yang rendah menyebabkan jumlah kasus tuberkulosis positif di masyarakat tidak terjaring, sehingga resiko penularan pun masih tinggi. Penanganan dan penanggulangan penyakit tuberkulosis membutuhkan solusi yang kreatif dan inovatif melalui peningkatan pemberdayaan kader atau masyarakat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sri Febrina Wahyu. Saya sebagai Kepala Puskesmas Pasar Mana. Puskesmas Pasar Mana terletak di Kecamatan Pasar Mana. Wilayah kerja Puskesmas Pasar Mana terdiri dari 4 kelurahan. Berdasarkan data Dinas Kesehatan tahun 2022, penderita tuberkulosis di Bengkulu Selatan sebanyak 254 orang. Di antaranya 13 orang penderita di wilayah kerja Puskesmas Pasar Mana. Dalam melaksanakan pencegahan dan pengobatan diperlukan kerjasama masyarakat. Maka dengan ini kami, Puskesmas Pasar Mana, menciptakan suatu inovasi Mas Petuk, masyarakat peduli batuk, yang memberdayakan kader dan membentuk posko Mas Petuk. Dengan berjalannya inovasi ini, diharapkan jumlah suspek tuberkulosis bertambah dan dapat diperiksa. Bila hasil positif, dapat segera diobati. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gerakan ini menemukan dan mengobati dengan tuntas penyakit tuberkulosis, memberdayakan lintas program dan lintas sektor bersama dalam memerangi tuberkulosis. Memberdayakan para kader setiap kelurahan di Kecamatan Pasar Mana untuk menjaring pasien suspek tuberkulosis. Inovasi ini melakukan screening atau deteksi dini pada penderita batuk yang ada di tingkat RT dan kelurahan, serta memutuskan rantai penularan penyakit tuberkulosis. Manfaat inovasi Mas Petuk: meningkatkan angka penemuan terduga atau suspek tuberkulosis, sehingga lebih mudah dalam pemantauan pengobatan pasien tuberkulosis karena dibantu oleh kader. Mudahnya masyarakat untuk memperoleh informasi tentang tuberkulosis dengan adanya penyuluhan dari tenaga kesehatan dan media sosial. Meningkatkan akses masyarakat pada layanan tuberkulosis. Manfaat selanjutnya: memutuskan mata rantai penularan tuberkulosis di masyarakat di wilayah Puskesmas Pasar Mana. Dampak inovasi Mas Petuk dapat dilihat dari pencapaian jumlah suspek dan penderita tuberkulosis. Pada tahun 2022 terdapat jumlah suspek 42 orang dengan penderita tuberkulosis 13 orang, dan pada tahun 2023 terdapat jumlah suspek 71 orang dengan penderita tuberkulosis 24 orang. Kami keluarga penderita tuberkulosis sangat senang sekali dengan adanya inovasi dari Puskesmas Pasar Mana ini, karena kami sangat terbantu dalam menanggulangi dan mengobati penyakit yang kami derita, mulai dari kunjungan kader ke rumah dan diantar ke Puskesmas untuk pengobatan lebih lanjut, dan dipermudahkan dalam pengambilan obat setiap bulannya. Terima kasih.